Lelu tudi bafika mpindieu mu tshilongelu tshinene ne tshilongelu tshia kala. Mudi muaba eu muikale bilongelu bibidi, tshilongelu tshia Kashala Bonzola muibidi ne Kashala Bonzola muisatu, mbilongelu bia minyele ya bakuanga. Bilongelu ebi mbilongelu bimbambi ne bilongelu bivua binene kala kala, bivua bana biya bela ngulutu ya mabele mu nshingu. Lelu ngulutu ayi nansha ya mayi kayitshina koku to, muana kadi uya mu dikisha kakuyi mushindu wa mua kudiaye nansha kambela kakanga to anyi ngulutu muine wa mayi kayi mu nshingu to. Nanku tukeba kuyukila koku ni dikatela wa tshilongelu etshi nunku utudi bikala basangana muaba eu nunku mukulumpa wetu awu. Wetu awu, grand journaliste. Udi mua kuditeja koku. Mema ndi directeur Jean Sele Ntshilambaya, ndi mulombodi wa Ecole primaire Kashala Bonzola 3. Bushuwa, mukalenga directeur, ecole eu nunku anyi tshilongelu etshi tshidi ne tulasa bungi kayi? Tshilongelu tshietu tshidi ne bibambalu bia bungi, kadi tulasa tudi tukuata mudimu bua tshidimu etshi tudi tshitema. Balongeshi badi bungi kayi abu? Balongeshi badi tshitema mu bungi bua tulasa. Midimu idi ihitakana mushindu kayi muaba eu? Midimu yetu idi yendakana bimpa sur le plan pedagogique. Midimu yetu idi yendakana bimpa, bana badi balonga, tuenza bietu bionso bikengela kuenza bua ne bana balonga anu bimpa. Wewe didi katela muaba katshi ku tshidimu kayi? Etshi ntshidimu tshianyi tshia mbangilu tshia kumpala. Mani ki ntuadijilu, nansha mudi ku ntuadijilu sumba kuambila ku mianda ya kala ya tshilongelu etshi. Ndi mumanye bualu si ntulasa tuetu balongelamu, bakolela mia, bamanye mianda ya munda mua bilongelu bietu bia kumpanya wa miba. Mulongelamu, uyu Mulongesha muomu, mushadila mu directeur. Bua mukanda, balongi betu ba ku miba badi anu bangata mukanda mukumbana bilondeshila programme national wa tulasa tuetu wa mbulamatadi. Balongi betu badi balonga bimpe, ke tshidi tshienza ne mu biheta bietu bia ma dictee, ma examen atu mbulamatadi wela, ecole yetu ya miba itu anu ihatuka miaba mimpe. Bushuwa, mpindieu mfumu wa ditunga muangata imue mikandu ya kubenga kufutshisha balongi mu kalasa, manya nudi banemekele henu muanda au? Tudi banemeke bikole mfumu wa ditunga muangata mikenji ya kubenga kufutshisha balongi ba mu tulasa tua mbulamatadi, tudi tunemeka mikenji ayi. Bushuwa, ne kantu kenu kakadi kamueka koku. Bua bena mbulamatadi, bu mudi tuetu tulasa ntua prive agree miba, bua bena mbulamatadi badi mua kudiakuila. Mu tshilongelu ntshia bidimu bivule, mungakuambidi ne tudi balongelamu, batshisangana, Lelu nyakadi ne muedi tshisanga. kulongeshamu, kulua kushala ba directeur, tukadi ne mvia ku mutu. Mbilongelu bia kala katshia ku bikondo bia batoka ba Belge batshivua bakokesha ditunga dietu ne balama kumpanyi wetu wa miba. Mpindieu lelu ku tudiomba tua bindidimbi tutuinyika dina ne Franck Ciola wetu badi batumona muaba eu mu bulaba bujima bua Kongo wa mungalata, mu bulaba bua Afrika ne mu matunga a batoka. Lubila kayi ludi mua kuela bilondeshilangana ne amue makenga adi mua kumueka mu mudimu munudi bikale nukuata mu tshilongelu etshi? Bua mudimu utudi tukuata tukuatshila bana, nguamba ne tukuatshila avenir wa ditunga dietu, tudi mua kusonsola ba partenaires bonso ba malu a kulongesha kua bana. Nansha ba munda mua ditunga, kudi anu bantu mu ditunga emu balongela mu bilongelu bietu ebi badi ne mianzu mu mbulamatadi badieku, badi mua kuvulukaku hanyima kutangila bilongelu ebi. Kadi tuamba tshinganyi bua badi mu Mputu? Badi mua kala ne makuta a kuenza nawu malu a bungi, kadi bawa kudi bafuma muoyi batangija mesu abu kudi bilongelu bietu ebi, balongolola ku mushindu wa ne baluja ndongoluelu wetu wa malu a tulasa mushindu tuvua bikala bimpa. Mona mudi bibambalu bietu bishalamu, badi mua kubilongolola kubiakaja bimpe, kadi nzubu miasa bimpe bikole inemeka norme yonso ya kulonga kua bana. Kamba meme ke udi unusakidila bikole bua kulua kuangata malu adi a mushinga. Munyi ngubikila muki munyakala ngubikila Nzambi wanyo milombu yani Nzambi kana ikusamina kwa kumoyanyo uli mukaburi mukwata bya munda Nzambi wanye uli musambi wabakeyi musambi wabachoka Nzambi kwanganyi wanyi kungaya pikale kingulio wa Nzambi wa mwemlenga. Nzambi mumanya kalenga mumanye Nzambi mukumanya wewa Nzambi mutumanya bonso patudi basomba muabeu Nzambi mumanya patudi batula muikiliza Nzambi mumanya paudi ulala ni nzalapu Nzambi mumanye paudi uladila tshilungalunga Nzambi mumanyaka Chilobe Echipanzambe Chilobu kwanganyi wanyi kungaya Anzambe Ale. Bureau de la prospérité chez Papa Eddy, Papa Demlou. Persévérez à soutenir les œuvres de Dieu. Kwakadi songolumu mukuabu musomba kwa masebenda byakuja kumbelwa kwaku byakulota kumbelwaku menji mukalasa nawo kadi wakumufukila kalasa kayi mwakumweka bana betu nzambi kumumanya ye bijo bilala bimansha biseki bishala bela kujala pabusonga luma uye mulwenduka waladinaye songa lume muye mulwendo ye waladinaye kayimukaja kwa ejichondo waladinaye mwana mwina wapambijeu anu bavula bamupesha kabayi bavula bamupesha songa luma wasusukuka menji mukalasa nawu kadi wakumufukila kalasa kayimwakumweka bana betu nzambi kumumanya ye mwine songa lumeu mushala depite muchimenga uva umukengeshawu ukaumumona umunyemaka uva umukengeshawu ukaumuchina mwakumwela moyeye chilobeyeye kashipa migenjiwa chilobe ichipa migenjiwa azambiwe migenji yose ulibena muchota chanyu chakulonga kalasa chakuwata wale udi mwakusumba kulubanza ni mwana wanshiya kumbelaku kaita twenda to mwambuyi kaima mwenda to ani uitilize mwaneu mumwena mulimu webato itilize mwanau mumwana wa munda mweba kedigeswadikenga jenda naishalutatulenda padi musomba kumbe lukweba zambyanyi mumanye zambi udi wambani sigi yakumutu kwenda nashelumaka lwena mwakumbu panyi zambi chimumanyeka somba nende bimpa muweshamaye chiyesa chabija mwabana mupesha nachikashipa mikenji ijibakwilela muchota cheba kwakulela bwala wewe kwakwamula mwana kanzambi wanyi chinyi mugwenza na chinganyi mema kanzambi wanyo chinyi mugwenza na chinganyi mambo kanzambi wanyi chinyi mugwenza na chinganyi mema kanzambi wanyo chinyi mugwenza na chinganyi bana bamukeneba bashali bayiga beba bali bakwambwila mayo anu bobina bana moyi mukola kayeu ubasubisha ni malungu mikusi ya mwana yatumvika bakusubila naye kuine dinanga mamu ubafika ni mafuta mamu kuine dinanga mamu munzambi juyila chinganyo beba kubaji wakasha bobu kubaji ukengesha baji upala byakuja mamu anu bobina bana byabenga tatu abukumanya kadi tatu abu wakujulu Yesu akunazaleta zambi anyi mumanye bobina bana bamamu nibakujika bana baji ukengesha ba nibakujila chilamba bana baji ukengesha ba mamu nibakujika bakuteka mungu shimayemu anu bobina bana ba mukashi wa mwane bawu udi umukengeshela chinganyo mukashi wa mwane bawu kimuiga webato ujupa moyine mamu wani basala beba ujupa moyine beba bana bajukumabaka ujukwenda chila mashinya wawu kimuiga webato uju usomba nenda kumesa kimuiga webato jasalera wende mupesha nenda jajifutu jenda mamu mupesha nayo Kashipa mikenji wanyi, kashipa mikenji wanye, kashipa mikenji wanye, Nzambi wanyi mumanya. chilobukwang'anyi wanyi Kashipa kung'aya mikenji wanyi, haleluya kashipa mikenji wanye, Nzambi kashipa wanyi mikenji wanye, Nzambi wanyi Jehova mumanya. shalom akwataisa.